Ua jakstimsani. Lady Hydari Park-chi ja·achi ra·na nangkugen aiao. Amram sena bike-koba parking. Mai garian jo. Masa, dear, namengama. Kam dongja. Nonoko anga mingsa sing·na sikenga. Sing·bo. Gift nang·na. Rimchaksoa ripengrang. Da·o anga Shillongo sajok. Mijal ma·mang re·baa. Dikimna New Year cha·na re·angpilgenkon. Da·ode alamala PB side-chi roramang namenga. Ia nogipako roramdil namenga. Hai Natbora. Hai. Biko alamala roramdilna mo. Aro uachi ripengrangba donggenkon. Saksa sakgnirang. Uarang ming rogen alamala mo. Da·o chinga joljol re·angchengna. Oho, flyover sokjok. Sipai chingade flyover-oni mo. Dapleba chel·ja. Au, tamperangba. Helmet ning·ao nape roara. Mai daken napila ma·sirikja. Helmet ning·ao tampeba. Angni helmet ning·ani ia visor ning·aosa weng weng dake roara hai sala. Mai dakgiparangsare tamperangba. Iana. Oh. Good boy. Oh, petrol, petrol. Oh, mijal petrol sikjaha. 200 ka? Ade bike salode petrol sipna sikaya ro. Bike salode petrol sipna sikaya. Petrol sipusa suk ong·aba. Mo ripengrang. Bike salode. O signal-ko off ka·sina gualayana ana. Ia bike-ni address-an gam·aja. O, gari ra·baode, o, dakpile line ro·a, ripengrang. Shillongode traffic-an. Gari ra·baode kchina hacham. O, dakpilesa block traffic ong·a mo ianode. Bike-rangan Assam, Assam gita re·na man·pilare, akatade. Bike-an namaia Shillongode jakkalode. O, garide. Traffic ong·a ga·suaia. O, PB-chi gari parking ka·enok. Dikimnade, ripengrang. Ao motovlog ka·gijaba ru·utengaha. Bike-ba mija on·tisa salemna da·alsa salmana. Yo, da·alsa motovlog ka·e nikchengaha. PB ang·enga, ripengrang PB. Gari parking ka·e dongenok bachin mo. Ambulance ko jaga dene padta hai bhai, jaga do, jaga. Ripeng, dokano da·ode mo. On·tisa cha·chenge, ringchengesa, ong·katanggen, okkri amchakjaha de. Sungonin mamingko cha·baja, iasa, mibijak cha·bakan. Asa cha·baja mo. Ia genok bachi rodilgen, sepang sepang rodilgenok. O, waljokode dikdar mo. Ripeng, iana. Alamala kni roktejok mo. Iang nogipa, ang spiko cha·baka. Ja, dike macheng. Ha? Da·ode angni style dike sajok mo. Da·o ripeng saksako sengsoenga anga maibaona. PB-on, kosakon, ka·machi rokna re·baa mo. Ripengrang chinga saksa ripengko sengsoengachim. Aichukko nora. Bede ru·utaigenokon nade. Mai kamrangan donga ma·sipilja mo. Una chinga sakgni ong·aigenok amu nono. Adasa watslek. Bina dal·de bang·e roramdiljawa. Walaigenok. Maika? Salsao bon·e rona man·jana mo. Aro helmet ra·bit piade neng·engjok. 23 o? Misty 2023. Oh. Uno biko ro·dilaigenok mo. Da·alde wasleko roainaha aro bachi bachiba ro man·ode mo. Wachi sepangrangachi tango. Ro aspegan kuna. Chapri, chapri dake nikaiha ia aspegana. Lama? Silja. Angni kni roka sila. Waslek chipchakon hai re·na roa gita mo. Da·o songchi New Year cha·na re·angkugen. Basako re·anggen ma·sijaha wakatja mo. Camera nibo dakpile rongtale man·a. Hai. Aro aganatbo. Maikisa aganbo. Dake nai aro. Ian first time, Keylong. Nikode? Nikode? Do, maike agangen. Tangka. O, jakstim sani. Ani. Sani agangen. Hai sala. Chi napanggenok biko ro·dilanggenok mo. Ning·achi, waslek ning·achi. Mande, chipa sakonde. Angni sansiani gitade waslek chipade da·alde. Mande dongtokja, kam ka·tokengakon. Mobile-ode chipaiakon, aba gisik ra·jaha. Re·banasa re·baiachim. Aiwa. Ngetpo. Tuesday close ne, every Tuesday close na. Every Tuesday close. Wa. Da·alde an·chingade Lady Hydari Park rona aigenok. Mo. Yes. Yes, songja. Yes, nesa ang style gita mo. Oh, cha·ani cha·gen ma. Wow. Dimnade Lady Hydari Park-chi ja·achi ra·na nangkugen aiao. Amram chel·a bike-koba parking-o donba PB-o. Maiga, Lady. On·tisa chel·kala re·aibora practice gita. Wachi asolde bike parking-na neng·nikaro. Oh. Unasa. Wachi ka·ronga mo. Ma·sichakakonba. Mai garian jo. Silanga kamo. Gariba. Ripengrang, Shillong-ode sinan ga·suengjok. Dikdekpilengaha. Au, songchide. Chiba ding·aiachim ianode, chukokama chirangan. Dakpilesa. Aujawaha nade. Mai da·siode augen, augen aganakengachimba. Ha? Mijalde auchipgija donga, bera. Ade, ja·sing suha da·nang. Ya. Lady Hydari Park-de da·alde chipja. Oh, helmet on·bo nang·kosa da·sini keatengakon. Neng·aha? Chel·ama chel·ja? Chel·okle. Au, maikesa chel·amang. An neng·kuja. Ada army join ka·na man·gen kode, neng·kuja. Na·de anode me dak. Pirurangko ni roaiboha pirurangko. Oh, ong·chi, oh, ong·chi donggenba. Ma. Parking dia sing bane. Ai, ua nikatenga, ripengrang. Yo, ua ge·sa, on·tisa dal·kala. Mijode ong·katan ong·katjachimba. Da·alsa ong·kata. Gusi paengakon iara. Aul minggiparamo. Simo. Ua nikatenga. Aro, ia chi donggen. Tusingakon, walo, walo. Nang·gita apsan sakata iarangba, phone kal·ari. Ma·sijok? Are, sakata ong·baja, iyo, bus oi sakata. Yo, anga sa 6 baji sakatgipa dai. Annai, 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 annai. Mijal walo video edit ka·mitingon tusichipangaijok. A·tangtang maikemo. Ma·sipilja a·tangni tusichiparangkon. Oh, rongchi ang·enigen mai mai donggenmo. Masa, diar, namengama. Kam dongja. Kena. Himalayan Black Bear. Ini kata, ini kata sama. Chua dakenga. Hello. Hei, nang·mo miliaia gisim gisim kanani. Oh. Oh, dal·asai. Iarangni dal·asai. Niata dakgani bum. Hai, gipin nako nina ma. Ua dak. Dakrangkode niksmaia. Mijani chonakosa nikenga. Ia Fox-kode. Ong·katna on·jaba? Eba. Dike dakna benane. Makrirang dake akaia, do·orangba man·aia ne. Daknabe oi. Na·de da·osa re·bachengenga. Oe. Namjawana ja·mande. Angming roaibaro. O, chirona photo ka·na. Sengbo larong. Eo makre dake nikaia maenjok. Maiko sia. Tel maksa kiuma stem. Tel makra kiuma. Ma·sijajok. Oi. Niatsa kaisai. Ripengrang ia Ledo Hydri Park-chirade. Please kang chononi re·baenga. Re·baen re·baen arat plenga hai chide. Watchlik sisa sisa an·seng kalbatachim. Aio. Bi·sarangni kal·ani saroirangara. Dan dan dan. Hei, iano. Maiba suan minggiparangde bachi katjok. Dongjaha masai. Rona an·seng nikjawe no? PB rodilgen ba nang·koa. Uarangchi an·sengagen. Bilsi dal·ani kremo. Chi jokoba photo ka·kaniba na. Magen waslikchipa. Gipin jagarangchi re·ode walaigen nokde. Hairango photo ka·na nang·ko. Ia, iano chi jokachim, photo ka·nani chanchiachim, chian jokjahamo. Dena, chinga on·tisa reels-na video-rang taria. Maiga? Chi bon·ahama mai dakahama ma·sija. Chinga on·tisa reels-na maiba video-rang ka·amo. Ine, uta ong·ja, Insta-o iane follow ka·ebo. Mo, ta·rak gal·gal. Link description-o on·gen. 1000 de sokatpaboma Insta-o. Da ong·katangenga PB chipakna. Ripengba wachin sengsoengakon ma·sijangaba mo. Dakeming de, nonoko anga mingsa sing·na sikenga. Singbo. Maiba Shillong an·seng, an·senga an·sengja? An·senga. Ba, da·onin janapsoenga class 11 de ianosa poraigen nokna mo? Oe. Gong·e poraibo da·ade, matric. Jaman. Mitela ra·na nangja. Ade. Aganani ong·aia. Ada ong·ani mo. Da·o PB joljol ia·engachim. Ja·a neng·takpilgija. Garirang salako nikora. Salna sikata mo. Ja. Da·al man·cha man·chade an·sengaha. Oe. Aming dongode an·senga igen ora. Aming rogiparangan agan sumayangkode. Nang·mi rode an·sengaia an·pilari mo. Oe. Ripengrang chinga PB sokalgaljok, maikin ta·rake sokagate nikaihama da·ode. Ianiba PB-ni mande bang·arangko. Iako on·tisa PB roram dilkona nonoko mo. Alamala nia gita. Ia chipakde napakuja aro da·sio re·baode. Mujao ripengko sengsoachim bera biji ong·a da·o. Sengsoama, sengsojama ma·sija. Iangahakon mo. Ia nogipani muffler ra·akosa angasa ganengjok. Aio, ding·ade, ding·ade. Muffler. Oe, nibade ganrongjaro. Nangni ra·akosa bone ka·enga. Mo. Ia Reliance-o nonoko on·tisa naplatna mo. Hai KFC cha·chaknama? KFC? Hai cha·bora. Be·en man·a be·en. Re·babohara. Mo. Bro. Ripengrang, ia nogipako KFC cha·dilnani chanchiachim. Nora mande pul pul ong·sahamo. Gapaha, maiko daken. Ong·ja pizza cha·dilaigen nok wachimo. Re·bade re·ba cha·dilade ong·genba. Kanjus dakgipa mande ong·ja rongara. Kanjus ong·a ong·ja nanga adara. Nama dakode. Maiba ring dakgiparang dongjokma. Ring dakgiparangkosa ra·na sanjok. Io, coat silsilarang. Nama nama bang·a iano. Sko nambata angni aganatodemo. Skosa coat-rangde slis. Oh, manderang ka. Keba iako iano photo ka·konamo. Ia dakde photo ka·na sikengana Shillong rorame kuja aro asolde biamo. Iano pizza cha·dilkona. KFC-ra cha·dilna man·ja. Dakemina order de ka·a. Pizza da·o 15 minute-rangni ja·man re·bagen namo. Sosma ganbo. Chapri dake nikaijok. Angkora chapri dake nikama nikja ripeng aganbone. Bini muffler-kode anga cha·ujok. Na·a on·gen konbang na? On·gen ba? Mitela. De, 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 de. Baita bilsi ong·a na·ara? 16 year. Nu. Kuinga. Bi·sa ong·jani kamnai. Anga nang·na bilsi 10 dal·batgen kon. Na baita bilsi? Angama? Guess ka·bo de. Guess ka·bo. Baita de? Ha? Guess ka·bo baita. 18, 19, 20. Hai, on·tisa. 21. Ong·engen haida. 21 ong·an. Haida ma·sija ande. Angni birthday-o video i·bagen unasa na·song ma·sigen angni real age-kode mo. Basko birthday ara? April 5-o birthday. Na·aba re·bana nanggen. Angni birthday March 25. Sokangjok nang birthday, anga re·baskana nanggen nang birthday. Okay. Da·osa sokbaaha. Ta·raken sokbaade sokbaa. Hai kulibo, ta·rake cha·genok. Ta·rake nokchi re·genok. Oi. Hai kulibo. Hai unboxing, pizza unboxing nema. Hai, hai, hai. Arang katon kodai no. Nang·na gift ra·baa anga. Shillong re·baaniko. Gift nang·na. Iao. Toja? Cha·e nibora. Mix ka·e iarangko cha·e nibo. Dakemna, chingni cha·ako niroangaibo hamo, ripengrang na·song. Cha·bora. Bini bon·gijako angasa cha·na anga. Hai sala. Magana bang·sangasa. Ao, ade bon·gijako cha·na nangaijok. Yo, kochor, cha·jo. Mo. Dakemna. Bang·e ra·jokna. Bang·e ra·jachim. Medium aganora. Small size-ni sakana nangachim kon da·na. Hai sala. Ode ade nokchide mi cha·napjohakon. Ao, man·jawaha. Mo, ripengrang. Ia video-kode ianon bon·ataigenok. Asole nokchi re·anggenok mo. Owe. Maiko agangen? Like, share, subscribe ka·bo ine aganbode. Like, aro subscribe. Aganaka knajok binikode. Like, share, subscribe. De helmet ganbo. Like, share, subscribe ka·bo. Dakemna name dongbo, name janggi tangbo, name burimung dongbo mo. Donchengaigenok.